Hamjangma kaisa kana hai bo nugui bo mania. Hamjangma kaisa nathung hai bo khnai bo mania. Hamjangma kaisa boba hai bo sai bo mania. Hamjangma kaisa kobor hai bo buji bo mania. Jefru khorongni khe hamjaglaifru hake afru sungjar morkeo thangui mano. Te o hamjangmani kebo saise mannai gwerui. O hamjagma hamjangmani slai kwbang. O hamjagma langmani slai bo kotor. Bo langma nangkhe langma rui mano. Hamjangmani bagui thangui bo mano. Hamjangmani bagui thui bo mano. O samsarni borok rok jefano sathuk ang abono uansukla. Sangsar ano yakari thangpano ang nini thani phainai.